Nga makakita sa Espiritu Santo. Amen. Lord, bendisyonan mo. Yan yung kapadirik, palindumin, na nagpatlikan sa iyo ika-50 anyos na kandawon. Lugod pa man, bendisyonan mo man, nagurangan, Iso Kristo, at sa mo yung grupo, Padyagas Tabay, dahil mo kami pagpabayaan, asin man lugod, pining grupo may, pagdanay, asin lugod man, ipinabalik may sa imo, ang sa imo yung pagsalamat, asin papuri, tininagid mo kay Kristo na sa mga kagurangan. Amen. Amen. Santo. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Happy na birthday pa. Okay, salamat tabi sa Padyagar sa Mines. Asin sa gabos tabi nagsuporta sa Padyagar sa Mines. Salamat man po sa suporta ni Municipal Gawad, Attorney Herbert Bermas. Asin sa iba pang mga sponsor niya to sa Padyagar sa mga Padyagar. Salamat sa inyo gabos. Saka salamat tabi sa nag-sponsor po kang Manukta. Yan. Ng chicken. Isa ito. Yan. Basta ito. Shoutout na lang kay Yan. Dante Barbastro and Charlie Batalier. Yan. Salamat po sa inda. Tapos shoutout man tabi kay Dante Barona na nag-sponsor kang Sarong Buting Gin. Sarong bilog yan. Sarong Bilog. Yan. Thank you so much, Tabi. Sa indong mga tabang. Sana po padagos po ang sa indong pagsuporta sa Muya. Salamat po sa indong ding sawang pagsuporta sa Padyagar sa Mines. Yan mga Padyagar. So, dahil lang po dyan sa Muya Mission para sa mapagpuan sa tuyang mga kabayan asin makataoning serbisyo sa tuyang komunidad mga Padyagar. Salamat po sa indo. We love you and bye-bye. Bye-bye.